madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 23 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 90 ta rum 6 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndaw lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum yu ngwi sharawng gawng kaba lamang ni hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 39 kaw na 48. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu, kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Masha Kasha du sa na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hta, nanhte n dum shami rai nga nga ai ten hta Madu du sa na ra ai. Shing rai, mungkan ntsa nga pra ai ten hta, Madu a matu chyu sha n rai, masha law law a matu akyu rawng ai magam lam, Madu a ahkying aten, atsam marai ni, sutgan ni hpe mai kaja ai lam ni hta shang lawm ap nawng sa na ra ahkyak la nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a asak prat pra sa hkrun lam gaw, aten kadu mi hta e n chyu n dawng ai nammak lawhpa, myit marin ai lam ni hta aten n shama ai sha, shakut hkawm sa na ra nga ga ai. Shing rai, anhte yawng aten shagu hta, wenyi lam hta jin jin rai hkra shakut let, sak hkrung nga sa ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja e shana ya na, hkai ga ram ga lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rai machye machyang, madat hkaja la na ten lamang hta gaw, shakau hpraw hkai sha na hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Ya ten na lusha manu ni rawt ai, mari lu mari sha na grai yak wa ai ten hta, tinang a lamu ga man ai shara ni hta e, mai byin ai daram, hkai lu hkai sha na myit ga ngu nna shawng, tsun n-gun jaw mayu ai. Grau nna, anhte a Jinghpaw mung hta, ya ten mungdan simsa lam n nga ai majaw, galaw lu galaw sha na, lani hte lani grau grau yak hkak wa ai, hkawm wa hkawm sa yak ai, lam ni pat ai majaw, gun rai manu, lusha manu ni, lani hte lani grau grau rawt lung ding yang rai nga ai hpe, hkrum sha ra nga ga ai re. Dai re majaw, lamu ga kaman n tawn da saga, hpa sha mi rai tim, hkai sha na myit saga ngu tsun n-gun jaw mayu ai. Ndai October shata kaw na gaw, hpagyi shakau, chyinghkrang hte kaga aten kadun hta lusha mai ai namlaw namlap ni law law hkai sha hpang mai sai rai nga ai. Tinang dum nta masha ni di sha lu na matu sha gaw, hkai nli tum mari da lu jang, grai wa arang pang ra ai lam mung n nga ai sha, hkai sha mai nga ga ai re. Ya ten gaw, mawdaw lam ni pat taw ai re majaw, kaga shara de na htaw shalai sha na mung, grai yak la nga ai. Dai re majaw, law law hkai sha na shara lu ai ni mung, law law hkai nna, shang gumhpraw tam ga. Lusha yak hkak jam jau, mari lu mari sha na shara yak hkak jam jau nga ai ten hta, dut garan shabra ya lu ai gaw, shada da karum hkat ai lam mung rai nga ai hpe myit dum saw nna, hkai rem magam bungli galaw na, myit ga tsawra ai shiga madat Wunpawng myu sha ni e. Shakau hpraw mung anhte a buga ginra ni hta hkai loi, tu loi nga ai re. Shakau lap hpe aten kadun laman, lawan ladan rai di sha lu mai mung rai nga ai. Shakau hpraw gaw hka grai ra ai hkai hpun langai mi re majaw, hka gaw dang ra ai. Dai re majaw, shakau hpraw hkai na lamu ga gaw madi dat law ai shara rai yang grau kaja ai. Namhpun a matu tinang lu mai ai u hkyi, wa hkyi, bainam hkyi, dumsu hkyi ni hpe jai lang nna hkai mai ai zawn, shingra namhpun ni galaw la nna mung, namhpun lu mai nga ai. Shakau hpraw hpe hkai sha masing hkrak atsawm rai nna hkai mayu rai yang, madi dat nga ai lamu ga rai yang grau nna awng dang mai ai. Namhpun hpe atsawm lu bang ya na ra ai. Shakau hpraw gaw pH 5 myit htawk 5 kaw na 6 nga ai lamu ga hpan hpe grau ra ai. Lamu ga hkri dat, shum dat law ai hpe n ra ai re. Katsi kahtet ram daw re ai du hkra ladaw hpe ra ai. Shakau hpraw hpe ya ndai October shata hte November shata hkan hkai law nga ai re. Shakau hpraw hpan amyu myu nga ai. Nsam n bung ai, hkrang kaji kaba n bung ai shakau hpraw hpan ni nga ai hpe anhte mu lu nga ga ai re. Shakau hpraw hpe grau law hkai ai samung dingdung daw maga de gaw, hpyi hkyeng nna pawt kaba hpan hpe hkai law ai lam chye lu ai. Bai samung dingda daw buga ginra maga de gaw, hpyi hpraw nna pawt shari loi kaji nun ai hpe hkai law ai lam chye lu ai. Sun kaba hku hkai na myit ai rai yang, lamu ga ega mi hta shakau hpraw joi 250 kaw na 300 daram hkai ra ai. Namhpun bang ai lam hte seng na gaw, tinang hkai ai lamu ga sau namhpun kaja n kaja hta hkan nna, namhpun bang ra ai shadang n bung ai. Ega mi a matu ra kadawn ai namhpun gaw, dumsu hkyi tan 5 kaw na 10, urea pawng 224, disupa pawng 224, potash pawng 114 ni ra kadawn ai lam hkai sun sara ni tsun da nga ai. Disupa hte potash hpe dumsu hkyi hte rau hkai hkai na ga lajang ai ten bang ya ra ai. Urea hpe gaw hkai ngut ai hpang, bat 2 daram re aten kaw na, shata lahkawng du hkra laman mali lang garan nna bang ya ra ai. Hkai na lamu ga galaw lajang ai hpe gaw, ga hpe atsawm sha shawt galau mani kau nna, hkai bawng hkrang galaw nna hkai ai. Hkai bawng hkrang hpe tsaw de lama 8, dam de pe 3 da nna, bawng hkrang galaw ai. Galaw lajang da ai hkai bawng hkrang ntsa, hpun langai hte langai a lapran, lama 2 shagang hkai nna, bawng hkrang langai hte langai a lapran, lama 4 gang nna hkai ra ai. Hkai hpun ni hpe gawn lajang ya na lam gaw, shakau hpraw ni atsawm kaja nna kaba tsawm na matu, tsing hpe dang hkra tsan ya na ahkyak ai. Hkai ngut ai hpang, bat mi re ten kawn hpang nna, bat mi hta kalang, tsingbaw jasan ya na ra ai. Shakau hpun ni shata lahkawng re ten, tsingbaw jasan ai hpe grau nna galaw ya ra ai. Tsingbaw jasan ngut shagu, hka len bang ya nna, pale dat namhpun bang ya ra ai. Hkai hpun hpe maram yu nna, dumsu hkyi ra na zawn rai yang, bai jat bang ya u. Hka len bang ya ai lam. Shakau hpraw hpe ega shadang na hkai wa shaloi, hka hpe bat mi hta kalang gaw len bang ya na ra ai. Jan grai kahtet ai rai yang, mali manga ya hta kalang hka len bang ya ra ai rai nna, shata lahkawng na ai hpang gaw, hka len bang ai hpe sep kawp jahkring kau ra ai. Shakau hpun ni hta latung kanu hkrat ai rai yang, shi hte htuk kaja ai latung sat si kat bang ya ra ai. Ndai gaw, shakau hpraw hpe law law hkai nna, shang gumhpraw tam na masing nga ai ni a matu, chye da mai lam ni rai nga ai. Dai daram madang n lu galaw rai tim, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, hkai sha shara lamu ga lu ai, tinang a dum nta wang lu ai ni hkrai rai nga ga ai majaw, mi lahta e tsun sai hte maren, ya ten na masa lam ni hta hkan nna, hkai lu hkai sha na myit saga. Shakau hpraw hpe ndai October shata kaw nna hkai hpang ai gaw, kaja dik re ngu garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Sumprau Bum Jau a seng si rung wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai, Ave shiga hpe n hprai sha madat hkam la nga ai masum manang ni yawng hpe ngai kaw nna loi mi saw lajin mayu nngai. Ngai WeChat akyu hpyi group kaw rawng shanu nga ai ten grai galai shai mat sai. Moi nta nga ai ten hta ngai gaw Katolik hpung masha re ngu nna gaw hkam la timung, hpung lam nau n chye na ai. Mahtang gaw ngai n kaja ai lam hta ma lawm ai re. Ya ngai Katolik akyu hpyi group kaw rawng nga ai ten kaw nna ndai shata hpa baw ladaw re ai hpe ma chye na wa sai. Moi ngai akyu hpyi group kaw nnan rawng ai ten ndai shata gaw Paska ladaw, lusha gam ladaw, brang wan ladaw, Hkrismat ladaw, dusa ladaw, gara shata kaw re ai hpe n chye na ai hte, akyu hpyi group kaw tara laika tsun shut ai hpe myit galu kaba hte tsun shadum jaw ai, aning Miss Mary Dashi Hkawn Nan, aning Teresa Maran Htu Lum, aning Dashi Hkawn Ra, aning Mary Hpalap Seng Bu, Teresa Kaw Lu Doi Ling ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, aning ni yawng hkra hpe Wa Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga hte, akyu hpyi group kaw shanu nga ai Hkristan hpung masha ni yawng hkra hpe Wa Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga, ngu ngai dung ai shara kaw na akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai langai mi gaw, ngai moi de masha law law nga ai kaw akyu hpyi ma n gwi woi hpyi ai re, ya gaw, ngai hka ja ai hku nna, online akyu hpyi group kaw akyu hpyi woi shaman hkam la nngai re. Dai majaw, manang ni yawng ma hka ja hkam la ga, tinang hka ja ai gaw, tinang a matu sha n rai, tinang a kashu kasha ni a matu mung akyu rawng na re ngu, saw lajin n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Sai pru yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, Lashu mare kaba de lai mat wa sai Junlai shata 8 kaw nna bai hpang ai num daw lahkawng na majan hta, ja gumhpraw n lu, mahkawng hkawm sa n lu rai jat rawng taw nga ai mung masha ni yawng a ntsa hta, sanat machyu pala ni mung masha ni kaw n hkra u ga hte, simsa chyoi pra ai Nu Maria bau sim kawp ga ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau a seng Maria, Sara Ninghtawng Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hungku kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Wa gaw, anhte nang ngai ya ten mung masa gaw yawng chye ai hte maren re majaw, n ra n ahkyak yang, anhte shinggan de majoi n pru hkawm sa ga, shimlum lam n nga ai re majaw gaw, shimlum lam hpe lamat langai tawn, hkamja lam hpe sadi let, hkawm wa hkawm sa ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, ndai aten hta anhte kawa la ni, mala la ahkyak yang shinggan de kaga kahtawng hkan pru wa hkawm sa ai lam, tsa lu tsa sha wawm hkawm ai lam, sadi ga, ram wa shi shadang sha ni mung, majoi mi pru le hkawm ai, n ahkyak ai sha, hkawm sa ai lam hpe sadi ga, tinang a shimlum lam hpe sadi la ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Myitkyina myu kaw na, maigan mungdan de hkawm sa na, lai mat passport galaw ya ai rung bai hpaw sai shiga, Jinghpaw mung ting hta e, phone line, internet line ni dawm jahkring kau ai hpang, Myitkyina rung kaw e, ga maigan mungdan de hkawm sa ai, lai mat passport shawk shawn galaw ai lam hpe e, hkring kau ai hpang, October shata 14 ya kaw nna bai shawk shawn mai sai re ai lam, Myen mungdan kaw na, kaga mungdan de hkawm sa na, lai mat passport galaw ya ai rung kaw nna, shiga bai jaw wa ai rai nga ai. Dai majaw, Jinghpaw mung ting na, mungchying sha ni hku nna, kaga mungdan de rap sa na, hkawhkang lai mat bai mai shawk shawn sai re majaw, masat da ai kaba ni hte rau, Myitkyina rung kaw e bai mai shawk shawn sai lam, October shata 10 ya shadi kaw nna, ndau shana da ai rai nga ai. Ndai mungdan kaga de rap hkawm sa na, laika buk passport shawk shawn na matu, Inghtawngsu Zayin, tinang a mapungdin hte e, UID ngu ai, Unique Identification Number, smart card shing n rai, smart card n lu galaw shi yang, law shawk shawn da ai, ngu ai sakse lamat ni hte e, ndai passport galaw na matu mai shawk shawn sai rai nga ai. Smart card hpe e, Myitkyina myu, Supawng rung kaba kaw e, Lawaka rung ni hta, madu a mungchying lamat lang nna, sa shawk shawn ra ai rai nga ai. Madu lang taw nga ai mungchying masat lamat kaw e lawm ai lam ni hte, ta maka hte e, myi hte seng ai hpe mung gawn let, ndai lam ni hpe mung galaw ya ai lam re hpe chye lu ai. Shing rai, Jinghpaw mung ga de matut mahkai ai media line ni hten za mat wa ai hpang, masat da ai online appointment dik du da ai ga mungdan de hkawm sa na, ndai lamat ni hpe shawk shawn da ai ni hpe e, Yangon yung kaba hte Mandalay yung kaga ni hkan e tut nna galaw ya nga ai rai nga ai. Shing rai, ya aten hta, Myanmar mungdan ting kaw na mungchying shawa ni hku nna, kaga mungdan de rap hkawm sa na passport lamat ni hpe shawk shawn mayu ai rai yang, online appointment la na matu, shi a hkying dat gaw, www.passport.gov.mm ndai website kaw e shawk shawn da ai lam hpe lu ai. Shing rai, kaga mungdan de hkawm sa na lamat passport hte seng nna, kaga chye da ra ai machye machyang ni hpe mung, ndai website kaw bang tawn da ai re majaw, madu chye la mayu ai machye machyang ni yawng hpe e, ndai website kaw shang nna, hti matsing sumhting la mai ai lam hpe, Myitkyina Jani News kaw na chye lu ai rai nga ai. Tut nna, Ting Shalawg ginwang hta dingwan mali aya hkam la lu sai shiga. 2024 ning October shata 19 ya jahpawt hkying 8 dan hta, dingwan aya hkam la ai ndai poi lamang hpe Saint Peter Cathedral Ting myu kaw e galaw la lu sai rai nga ai. Dai jahpawt dingwan hkam la ai ni gaw, Brother Bartholomeus Chan Lung Htun, Maryland Sasana, nambat lahkawng Brother Raymond Sassan Jaw Tu, Chanda Kung Sasana, masum Brother Sylvester Saw Edin U, Zawngdan Sasana hte Brother Christopher San Nan Wing, Kanazu Kung Sasana ni rai nga ma ai. Ndai brother ni gaw Pating Catholic Sayadaw rai nga ai, Sayadaw Henry Ai Hkaling a lata hku nna dingwan aya hpe hkam la sai rai nga ai. Ndai dingwan aya hpe hkam la sai brother mali gaw, tinang a prat tup hta hpun dinghku nde sha san seng ai prat hte si du hkra Karai Kasang kaw ap nawng nga sa ra ai lam hte, Sayadaw ginwang ting a u rem wa rai nga ai, Sayadaw kaba hpe mung madat mara let, ga sadi lahkawng hpe Karai Kasang a man e mung, masha man e mung, ga sadi hkam ra ai rai nna, ndai brother ni gaw dingwan aya hkam la ngut ai hpang, tinang ang ai shara kaw e, ginwa up jau ni hpe sa karum daw jau na re ai lam, Father George Edu kaw nna, dingwan ni a prat hte shanhte a galaw sa ra ai magam bungli lam ni hpe e, ndai poi hta shang lawm ai shawa hpung masha ni hpe tsun sang lang dan ai rai nga ai. Rai nna, Wa Sayadaw Henry Ai Hkaling kaw nna mung, ndai zawn re ai, Karai a magam gun ai hpung uhpawng hte e shang na matu, ramma ni law law hpe Karai Kasang gaw shaga nga ai. Rai yang, dai ni ndai dingwan aya hkam la ai ni a gunwan kawa hte jinghku jingyu ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun ndau lai wa sai. Wa Sayadaw hku na tsun ai hta, anhte a Pating Sayadaw ginwang hta tsawra na zawn re ai sat lawat langai mi nga ai. Dai gaw hpa ta nga yang, Karai Kasang a magam gun ai ni law htam wa u ga matu, hpyi shawn ai akyu hpyi ga hpe moi kaw na ya du hkra n hprai ai sha, Ting Sayadaw ginwang ting hta e galoi mung sha hpyi nga ai lam gaw, anhte Sayadaw ginwang ting hta na kaja dik ai tsawra na zawn re ai anhte a arawn alai rai nga mali ai, nga nna tsun hpaw dan ai. Tsawra ai hpung masha ni, Karai Kasang a magam gun ai Sayadaw jawng mama brother ni a matu, laksan akyu hpyi ya na matu grai nan ra nga ai re. Galoi e mung akyu hpyi hkrum ya nga marit, nga nna n-gun jaw let, dingwan aya hpe e hkam la sai, ndai dingwan mali a matu mung, dai ni kaw na galoi mung, shanhte a matu mung laksan n hprai sha akyu hpyi ya marit, ngu nna karum hpyi ai re. Shing rai ya, anhte a Myanmar mungdan hta, mungdan masa a kata kaw e, kamsham ai myit ni, ginding masha a myit masa ni, Karai Kasang de tut e grin nga lu na matu, Karai Kasang gaw anhte a nsen hpe e galoi mung madat nga ai lam re hte, shi a kasha ni rai nga ai, anhte a laksan lit magam gaw hpa ta nga yang, tsawra ai myit hte simsa lam a matu rai nga ai, Karai Kasang hpe mungkan de woi sa ra ai lam hte, ya, anhte a mungkan ting a sagu rem wa kaba rai nga ai, Wa Sha Byin Francis hku na mung, simsa lam a matu, laksan akyu hpyi taw nga ai lam hpe, ndai dingwan shatai poi kaw e laksan sa du lawm ai, Monsignor Andrea hku na mung, simsa lam a matu, alak ni rai akyu hpyi na matu, aja wa n-gun jaw tsun lai wa sai lam, RVA Kayin shinggan magam dap kaw na shiga jaw ai kaw na chye lu ai nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, maraw prang mai mahkawn dai, Langau Yaw ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimu Jawng Ginwang Jamga mare kaw nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw dung ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Zi Un Hpyen Yen kaw shanu nga ai Gu Lasham La hte Mying Jat Htoi Bu, Kunding Hku dum tam sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sumtra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan kaw dung ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum nga let, myit dum nga ai manang ni rai nga ai, Zau Jun, La Sut, Maran Tu Lum, Sin Wa, Daw Roi Ja, Zau Mai ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang galaw nga ai magam bungli ni awng dang lu nna, mying ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jawng Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Simsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Manbung kyem hta rau sha nga lai wa ai ten hkuhkau la lu nna, ya Tanai kaw du nga ai Sama Munghtoi San hpe grai marit myit dum ai hte, Sarama myit mang yaw shatai lam ni, galaw gun hpai nga ai magam lam ni yawng, kabu gara awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai anhte Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya shara shagu hkan chyamra du hkawm taw nga ai makyin jinghku manaw manang, kahpu kanau, mayu dama ni yawng hpe marit myit dum nga let, tinang du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu nna, mying ngwi simsa, kabu gara ai hte madat hkam la lu mu ga, nga nna, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Langau Yaw ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nye a rawt malan hkru lang ndai, galoi she ngut na hpe ngai n chye. Amyu hpe shawng majaw, nang hpe shawng majaw, nye a sumsing yawng hkra ap nawng da sai le. Tsawra, buga de na, saw e, dum dim dum ai zawn nga ra ai, nye pran, mungdan magam majaw, nang hpe tsawra tim, amyu sha ting hpe makawp na ngai hta le nga ai. Awng dawng mahkang lu ai dai shani, du hkra wa na tsawra n jai e, langau ya, hkum lakau lu ya, nang ga sadi ni yawng hpe, hkru salum kata hta dum nga u yaw, hkrum tsun na ya gai, rai tim, ala tsawra mi, grin nga na, saw myit yawng galoi mung dun saw nga na, hkum ning kaji lu, hkum malakau lu ya, an raw hkawm jai ai, dai shara, du yang bai hkrum zung na, myit mada nga ga, magam gun na prat hpe, chye na yang, myu sha sha nga lu na tut kyu hpyi le, langau ya. buga re na, so e, dum din dum ai zawn nga ra ai, nye pran, mungdan magam majaw, nang hpe tsawra de, amyu sha ting hpe makawp na ngai hta ling nga ai. Awng dawng ahkang lu ai dai shani, du hkra wa na tsawra n sha e, la nga u yaw, hkum malap hkam lu yaw, an dawng ga sha ting ni yawng hpe, hkraw shalum kata hta tudung nga u yaw, hkrum sumda ya gai, rai tim, an a tsawra myit, gana na, myu sha shang lang lu na tup kyu hpyi let, la nga u yaw. Hkying dan shagu nang hpe dum ai, tsawra ai lam ni ten dum myit ai, tsawra e, grai tsawra ai, ya le. Awng dawng ahkang lu ai dai shani, du hkra wa na brang nga n ja e. Tsawra dik ai yaw, u ga na saw e. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.